Chungs Television zauna bammei guay ta thuanc riu e. Atau hei Chung and Chungs team hei Duigay Pangzang khou kailouna bam e. Kailuang tuang pari, kailuang tuang ruanri thay chamlou di kho, meic guayna ganvthai nunc ta ariu ta kho. Kham thina cho, au kumei pu kham e, thau khan ti. Mi kairuang hei, anu guay study swna kum phu thaumei kang khou e, lei khou thu lamang tumang lana swna bamna, anthung daw nunc e thu, khupumna tu naimei gathau samei lam khou twna kaimei pupouc nunc guay tei kai ra twna, mi kaireymei thu, kapu zalina Puan twna kaw e tu e, kana zalina Ginchai twna, na mi kakai puna nei rina, Namdou deina, Namdouna kaikhwang tu loumei kai the, Namdouna kum lungcthauna sw e twna, anu guay zam history, hei kum kakhi kadammei kang khou sok tarik khou thu thay mak khe, sengna sa bu khou. Ana, tau sa bammei zam kanu guay lungc keina, khou kanu guay zam katow kana nunc guay ren tei kum sui sana kum zangmei kang khou e, rauna ba tingkum thu phey thum tu guay khang e twna nunc guayna kum lung gay e. Hei sa bammei tau sa bammei tingkum phey thum sa e twna tau so zu kra zu pou thu sa e twna tu mei tei khou thu sengmei khou thu, mei zam tei khou thu nim panam bra khe tau e. Ana, hen puni pang hen hen pre, ga puni pang hen pang ga ga pra ge twna ning e. Ana, tau bam thau reymei kang thu tau kakai puna nunc guay tei, kara kathum padeih pung charukna bam khwan e twna sa e, kanu guay dam dau kai reyna. Heikum sw tamei kang thu, mei tang da khou thu, sarkar na kanu, lam nunc guay survey swna, atau swgang namei kang khou thu, tau mei kairuang zan, kairuang hei, kanu guay kairey ra ta Namdouna phouloumei thu, Gangma twna phoutlou bam khwan the. Khou Gangma twna phoulouna kum bam ngammei kang khou kaganv thei daina maansei nunc guay, tai sangbakmei kanu guay gang lam gangna kanu kum gang phun lam phun swmei kang khou thu, taimei nunc guay ruina karang kha Turen Wangma twna kum phoutlou dana, Turen Wangma, Wangma twna kanu guay ken kum theinana bammei kairuang the. Ana, kum khan zauc ta 1991, 92 gay, 91 gay khou khang e ta ning e. Kairuangmei hei, dangkhwang hei, dan bammei katina, kabammei sa the mak khe twna, karai khou twna, sw dai nunc guay mei kang thu, ai nunc guay namei, ai nunc ta pammei pupouc nunc guay bammei ganv khou e, dansan ni karai na sw e sa the, kairuang zan karai o twna, sa e, sa e tui twna, kairuang zan e, 91 khou ruina, Duigay Pangzang twna phouna, atau tau hei kum Duigay Pangzang twna, phouna meic gaymei ruina thaynana kum ta bam e, kum bam e twna chin thu lei khou phoutlou ruimei, sw kan dai, namchu namdou phouloumei, Gangma sam tei khou thu, tai sangbak nunc guay ni ku ram ni ku, tau Gangma sam tei thu kum khat sin nina, tabui sa nei, sumit makna sam ta the, mu makna, Gangma, Gangma sam tei thu sei nganvna ke kum, kauna kum bam e, ana, lei khou thu tau sa kra sa khou kumna, karak charuk chaneina, lungcthauna kakai chana puna nunc guayna lungcnamei kang thu, mi khou tei mathang, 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 kamei kai kena lungc pa, kamei kai kanu guay kena lungc pa, kanu guay mathang, mathang, kaw gang katuina kum lungcna, karak tei da, dai khet, dai khet, dai khetna kum gangna ram gangna, swmei kang khou thu, atau tau thu, hei nunc guay sina, mpeyna karai the ta ning de nunc guay, thayloumei kang khou tei atau bammei thu, karak hei tamlu la twna kanei bu, purapna karak tamlu kanei bu bam the, zauc tei thau reymei kang khou karak pung charuk bam thaumei tei tau tamlu kanei bu sa bammei, hei hei mpeyna improvement thu nai the twna ning e, ana tau nunc guay bam bammei hei, population tu tina tu lau tu laumei tu, lei khou na kam ruina atau kina kum laumei bam e. Hei the, hei zam condition bam the, kumna tau hei lam hei, Manipur government ruina, tau survey swmei kang thu, tau kra sa kamei, Ginchai twna, Ginchai Naga kanu samei zanc khou hei, phoutlou bam khwan thina. Hei tau hei survey kanu sw kamei sam thu 1952, 3, 4, 5 gay khou ruina how tem the. Mei hu thu ruina kum bam na tem the, tau record khou sa e thu, tau sa bammei 1952, 3 gay tei zam tu hiloumei kanu guay kairuang khou mak chin nina, Manipur guangmei zam bang khou kum kasak naimei kasak nai bam the taw phou khe. Taw phou guangmei kam condition khou hei tei, ona twna lei khou nunc guay ruina bam thau reina swmei zam kairuang tre, sai ta thu taw bammei thu mpeyna, sang thau the, dai thau the twna thingkhin laalou nuh the. Meic thaymei ruina thu, lam khat sin thu mak bam khwang e ti lungc thau rei khou nu how ru kummei tei taw howmei zam condition thu mpeyna karai the. Hei khat the kumna anunc khou bammei thu, asa thu, lungcsi di ramei thu gaymei the. Anunc guay taanv dui hei, sarkar taw kang thu lungc gaymei sai tei thu, sarkar zam taanv dui simei na thu, kummei na ruina mpeyna improvement nai e tiki, hei ram tumei kummei tiki nai thu nai e, tiki mpeyna lau tu, khat kanei kasing padeih, khat kanei kathumh padeih na nai tu, kumna, tabui chanei, main, zam profession sam ta re mei zam thu, lau dui luaina tingkum kakhang tubu khang meic rauna sin luai, phi luai phana, lau dui ta luaina kumna kaganv kaganv zam thei layna, kummei ta tingkum khang tubu khang lau do la twna, lungmei lam lung de kum lungc mak e, khou ruina thow kummei tuna samna ra kasa, phey thay ban thaymei, taw taw ki kum taanv bammei nai, kai taw kang thu tabui chanei, lung hu phey, khou ruina, phey ngau, nu sam tei taw, taw kin tang na bam e, taw sa bammei phey nunc guay tei, tising lu bu rana the, kaman ken, hei tei ta luaina kum sw bammei ku, sa ku kin thu nai thu nai, hei tei, wale lo thu na mak tu, some portion kasa, maansei kasana sw tu, kumna, lungmei ruan thu tina, ram kairuangmei khang swna, sai ta thu tina lungmei ruan thu tina chakat, chakat thu simaimei, tabui chanei, lung ruan lungc gay, lungcsi samei na thu ti sa gang e sa tei, lungc gaymei ruina, ma lungcsimei sin, swna kumna, ngamna ngamna khang kapang kali ta luaina kum lungc bam e twna sam da the. Khou ruina, thow reymei kang khou, duimei zam problem thu mpeyna thu nai thu nai tem the nunc guay hei. Hei, lei khou e, chang taw nanu tabutmei chang hei, lei khou thu, phey ruanna de. Mi thu lei khou gandai nunc guay bam kang thu phey ruanna sw tuang the, tiki, taw gari ta gang lam gang sw bammei thu, mi thu, kabi swna, hei nunc guay, zam, credit mpeyna nai the sa nuh the, hei nunc guay kasa, kairuang kum sang thau dai thauna, chang hei, heikum khang kum khang twna sw dai nunc guaymei mpeyna dim duanna, hei nunc guay zuang zay tawna galau de tiki, mi ganv khou tei, hei nunc guay, nam zam secretary sw, khangchu zam secretary sw, meicpui nunc guay zam secretary swna, hei nunc taw sa bammei ai apum khak, pak zuang zayna, chang dui zam hei, tingkum kha khou, gram panchayat lei khou thu pradhan, taw muay kati, kati, katina kanu kum sw ram swna, tha gang, tha gang lam ka swlou ra twna, heikum swlouna taw, thu mpeyna, kaganv thei rayna, hei kuira kanu tha gang lam gang sw bammei taw thu mpeyna improvement nai the sa nuh the, chang zam khat thei the, khat the, khou karina, dui zam problem ke thu mpeyna nai tu. Dui zammei problem kina nunc guay khou taimei kairuang khat ta sam hut tu. Hei kanu zam mateng e khat chim phang mak tu, taanv cham khou lui cham khou samei nu rou mak tuang kanu guay hei. Una twna, taanv gangna taanv de taanvmei kang thu, makai kaima phungc gang the, makai khou tei pipe ting ta bin the, mai sw the, mai riang ting ta bin the, chang sw the, kanu kaima khou kum phau gang the. Kanu guay mi khat ching kha rou mak tei. Kanamei thu kanu guay kana the sa the, asaruanna. Dui lei khou tuti pipe tei di the sw taw thu daihmei ka sw tana sw ta the. Hei daihmei sw phit swlou bam the. Zangleymei thu khou taw nam tu thingnamei taimei kairuang tei. Kanu ta gay si sap rui namei de. Makai khou zay hu tuang thu makai kairuang tei zay hu kan hu tuang thu kanu guay la nam khou sw bam the. Ana mai zam matang khou ruina. Mpeyna. Lera kanu swlou bang nang bammei du de, electric mei daihmei aram kairuangmei da le. Hei daihmei tu kum sw bo tiki transformer rui lam khou swra twna, taanv tam la twna, huna khou sam kan numei, kum swmei kan ka namdai tu thu, transformer louna mai dan bam the. Kummei sa tu, sa sa nuh mak tuang tu, huna zam khou nuh mak tuang tu, namdai khou rui, turian zay ting bara twna, mai hei dan dau the. Kum dan namei kang khou, kaganv thei rayna, dui dai mai dai gang e sa tei, mpeyna nungai mak tu. Heikum sw bammei, tingkum lu tu guay hei, anu guay hei, khana na taw tu men chang kuira kanu, koiras load sw the, khuna chang nina transformer lou ra ta mai swlou kunamlou samei, government khou pressure sw tu. Tiki, ei swmei ke tingkum lu phau e, anu kadai dai rei, bam khe tiki asron, lu kanei gu tangmei, state assembly zam election zam khou ku bam ba, rammei lam nai kendra khou ku bammei ni na, ai nunc guay tu pangcham pang nen tha nunc guay buang kanu sana chau, sana cham kangna, khongban ta bammei bam cha twna sw bammei na twna, khou kamei na kena changzay rouna. Kazam credit peyna nai kumna ta, tau transformer hei, mai tau nanu ta gang bammei, koiras chang main road khou tei, main line kating khou tei, kumna ta kairuang khou transformer dai khou ta trei di na mak khalou tuang e, tau tu daimei, 100 watt daimei khat khilouna, mai khang thu tau hei peyna problem mak khe, mai tu peyna nungai the twna sa the, mi khou nunc guay rui na, ram kha chunimei samei khou, tau khang thu numei gaymei kan thaymei ni prepaid lan the, mai syan thina mai chu phuroumei cha tu mai mei the, mei tu thu kazam kazam dai de the, mai phau thu swchuina swlou the, mai phau thu peyna nungai the samei ta the, problem khat sw mak khe, ana, tau mi bang mi zam ta khou thu, tau ku bammei, anu, Champan MLA pu zam credit peyna nai, kamei tei ken peyna thuanc ku e, kamei tei kena, tatna kanu guay tang kadang thu kena tatna, sana nai rana, anu, tabui chan e, akai thu nai ra e sa tei, nap tu zua gang chamna, kai khou phau kau gang chamna, nap tra ka kum tu chamna chamna swlou twna, kamei kena peyna, anu guay tei, mi kairuangmei ta tei, hei peyna, thuanc kuna, taanv, taanv cham khou, lui cham khou twna, kummei cham, kanu guay ken kadilouna, nanu guay ken swnu swnuhmei swlou, sarkar na thu ke, anu guay thu lungcsimei kairuang the, nam makmei kairuang the, nam thaymei kairuang the, taanv taanvmei ken mai, sarkar taanv taanvmei ken, khat chamei thu sa, sanuhmei, khat kanei thu nai bammei tiki, peyna percentage tei peyna lou e rammei twna, kum sana kamei khou kena peyna, sakhwanglou e, samei ta timei mai dui zam matang khou tei thu, peyna thuanc ku, thuanc ku tei the kamei ta tei ken, ana tau phau thu, chang khang ni khou, dui khang ni khou, mai khang ni khou, tau kaganv thei daina, mi phau thu chap chana, fulfill sw the twna, lai e. Atau thu tau dui zam problem tei tau thu tuti dui di gangna nungai the thu sa the tiki, anu guay thai thaumei zam kin khou, lei khung dai nunc guay zam tei la dat kana. Anu guay thai thau phau e, anu guay pum kau phau tina. Batil lau rauna kanei turiang khou rana, tat la ta sinna, zay thauna, kum sin swna gang e turiang hei. Turiang khou dui rana de, atau thu tabui sa nei, lei khou thu tau hei kum sw the tumei nunc guay kena dui khu hei, dui khu, dui khu, kanei nei kathumh thumh luanna kum huanna kai khou sin sw bu khang, kum sin swna, kum taanv luaina, lila lei nuna, kum taanv luaina, gangna, kum sw e, khou nina, mi taanv khou sa tei, kai rau taanv khou nunc guay ken lei khou thu, kai rau taanv taanvmei lei khou thu tau thu lau luai kena, tractor luai the lei khou thu langkuatna nina luaina sw, tai kena ba le tai the, di kena ba lena, pangkanna nina dina, peyna, lila lei nuna, kum taanv gang e sam ta the, kum tau thu, mi dui zam matang khou, turiang khou rui kum zay thau ram thau swmei tei, atau thu turiang bang nang bam la twna, kai hei, standard sa ni ne, turiang bang nang bammei dui lam khou swmei la, dui tingki gari lu ra ta sinsw bam de, dai thaumei sa ni ne, mi khou kariu riumei sa ni ne, ai mi thu, gaymei thu sa nimei sa ta thu huan lam huanna sw sa de, kaihuan na mak tuang thu turiang chang ken tau thu turiang nai samei thay mak khe na nunc guay. Ta kei nam mak khe turiang e, pura jungle kum bam the. Ana, dai thaumei samei ta the mi, tau kaganv zam khou sa thu, kei talou mak khe, dui hei, tuti dui thu peyna, gang thu gang bam the tiki, peyna pham phana chang thu sw thu sw mak he. Kanu guay kuna na, tingki daihmei chan bammei sa mei tei swmei kang khou nungai pin de tan thu sa bammei tiki, hei tu kin, mi tiki na nungaimei kum sw tu, tiki, tau sa bammei dui tei turiang dui kanu tiki sa thu huan lam huanna sw sa tei pum kena gay puni ni samei, hei kena ninglou e, tiki kummei zam taanv de thu taanv mak khe, tau kara sa kumna, phone zay tha rap, tingki gari kau rap, kum zay karo karo na, kum sinswna, swmei tanamei kumna, kasram kumna kanu guay ken bam the. Atau, kai zam lu sw nimei hei, adam kairuang khou na, dugay pangzang kairuang khou na, na zam nam mak khe, ungangmei kaina thu thu, meic gaymei rui na, lukhuk twna sat kan thayna the, zan sa khou lungmei pu, nam ga pou twna kau e, kamei hei, mei kairuang khou thu, tau na khang thu, mei mak tuang kamei rui kandai tap twna, kairuang khou, kandai tap twna bammei maansei di the, ana tau, sa bammei, Akai zam tabui chan hei folk song sam ta the, lamlou lu tei taw sa bammei, achai bung swmei, nam ga pou khou laa rou ru khou. Ai taw swan nimei rui, Sinlu e. Luang tho kuna guay nung, guay nung, dungc mang e a. Pou lai liang bau bang phay. Liang bau bang phay ting nuang se, se lu. Ziang nai kau ni dau mang gay. Lu ziang nai ta kau ruan liu de zang. Si ya yi ting kum ka tui. Kakham tam pou le kam ta pai kau tu ai. Hei puipu kai le pu le tai mou sa. Puak ting de lang lai na lou lou. Hei kham puang leng pu kai le pu le tai mou sang liang nai le lang lai na sau lou. Hei puipu sa si lui lu lou. Te nang liang phau kham sw he meic lung mang gay. Sau na rei, lang thaba lei hau zay ne na, kakhu twna bak mei tam bang na, phi na sing kathu kakhu na nia, nia na mei. Pari.